Sinerissatsinniit 2019 aallarnerfigalugu nutaamik aallakaatitseriaaseqalerpugut. Tassa marlunngornerni arfininngornernilu aallakaatittakkavut saqqummiissulerluta ilisariteqqaartalissavagut. Aaqqissuisoqarfitsinninngaanniit ukiortaami pilluaritsi, isiginnaarluarisilu. Sisimiuni timersortartut 2018-imi angusarisimasaat nersorniarlugit kommuni pisarnertut nersornaasiivoq. Maluginiarneqarporli ujaminnaattarineqarsimasut ikilisimasut taamatullu timersortartut ikiliartortut. Sisimiormiut timersortartuisa 2018-imi nunatsinni pissartanngorniunnerni angusaat nersorniarlugit Qeqqata Kommunia decembari naalersoq kajumissaasiimmat ujammik katillugit 289 tunniunneqarput, guldit 136, sølvit 68, bronzillu 85. 2018-imi timersullammattut toqqarneqarput niviarsiissat U15-imi assammik arsartartut SAK-meersut. Ukiut arfineq-marluk kingulliit ingerlaneranni nunatsinni pissartanngorniunnerni finalemi peqataajuartarsimapput ukiunilu kingullerni tallimani pissartaallutik. Ukiut kingulliit qulit missaanni sungiusaqatigiittuartarsimapput. Ukioqatiminnillu Sisimiuni unammisassaqarneq ajoramik tapersersortaasa suliniuteqarnerisigut Islandimut, Danmarkimut Norgemullu unammiartortarput. Nunat Avannarlermiullu meerartaasa unammiuaarneranni Svane Cupimi iligiiaat 66 akornanni pikkorinnerpaat sisamaattut angusaqarsimallutik. Imminerminnit angajulliit ukiarmi unammisaqattaarneranni peqataagamik aamma pissartanngorput. Meerarpassuit qamani utaqqalereertarneri. Sungiusaallammattut toqqarneqarput SAK-p nukappiarartaanik U13-inik sungiusaasut Hans Ole Christiansen aamma Jens Carlsen. Taakku pimoorussilluinnarlutik sungiusaasarnerat meeqqanit nuannarineqarluarsimaqaaq sungiusariarnissartik qilanaarisarlugu takkuttuartarlutillu. Siulersuillammattut toqqarpagut SSP arpattartut. Timersoqatigiinnik siulersuillammattut toqqarneqarpoq sisoraatini ujakkaartartut peqatigiiffiat SSP arpattartut. Utaqqiinnaratik sisorartartunuinnaanngitsoq aammali innuttaasunut tamanut sammisassaqartitsiniarlutik namminneq aaqqissuisarnerat ukiorpaalussuanngortuni ilisimaneqaatigilersimavaat. Sapaatip akunneri tamaasa unammiuaartitsisarlutik ukiut tamaasa Miki ACR aaqqissuuttarlugu illoqarfiup aqqusernini pinngortitamilu timersortitsisarlutik soorlu alanngorsuaq kaajallallugu arpatsitsisarlutik. Aasarumiillu pilersaarutigaat iligiikkaartitsilluni suliffeqarfiit sulisuinik arpatsitsisalernissaq. Sisimiut Taekwondo Klub meerartai. Kiisalu timersortartutut piukkunnaatilittut toqqarneqarput taekwondomik timersortartut meerartaat. Unammersuarnerit ingerlanneqartarneranni ukiorpaalunngortuni angusarissaartarnermikkut malunnaateqarlualersimapput timersortartorpalaarnermik takutitsilluartarlutik timersortartoqatiminnullu ataqqinnittuullutik ikinngutaalluartuullutillu. Angusaqarusuttaramik pimoorussilluarlutik sungiusariartuartarput sungiusaasuminnullu ataqqinnittuullutik. Nunatsinnilu pissartanngorniunnermi guldit 13-it, sølvit 12, bronzillu marluk ujaminnattaarisimavaat kiisalu pokali ingerlaartoq pissarsiarisimallugu. Ukioq manna angusarineqartut siornamut sanilliullugit takuneqarsinnaavoq ujaminnattaarineqartut 200-ngajannik ikileriarsimanerat. 2018-imi timersornikkut angusarineqartut soorunami nuannaarutigineqarput. Borgmesterilli oqaatigaa mobiltelefoni internettikkullu inuit attaveqatigiittarfiinik atuineq pissutaaqataagunarlutik timersortartut ikinneruleriartorsimasut. Piffissarmi ima annertutigisoq taakkununnga atulersimagunarparput. Ilaqutariittut nuannersumik silami timerput atorlugu sammisaqarnissarput timersornissarpulluunniit allaat pingaarnerutikkunnaarsimallutigit. Pissutsillu ilaatigut taakkuugunarput illoqarfitsinni timersortartuutitta ikiliartuinnaavinneranut pissutaaqataagunartut. Sungiusaasut aalajaatsut kajumissusertillu atorlugu ukiorpassuarni sungiusaanermik ingerlatsiuartut borgmesterip qutsavigai. Oqaatigaali timersortartut ikiliartornerattut aamma sungiusaasartut ikiliartornerat ernummatigalugu. Taamaattumik ukiuni makkunani nammineq kajumissutsimik sulinermik suliaqarneq pilerinarsaarniarlutigu sungiusaasunut qiimmassaataasinnaasumik kommunimiit ajunngitsorsiaqartitsisalerusuppugut. Taakkuuppummi kommunimi innuttaasugut tamaavitta sinnerluta meerartatsinnik inuusuttatsinnillu peqqinnartumik nuannaarlutillu inuuneqarnissaanut sullissisugut maligassiuisugullu. Sungiusaasunut ajunngitsorsiaqartitsisalernissaq siunnerfigineqaraluartoq kommuni allatigut piumasaqaateqalissasoq borgmesteri oqarpoq. Timersortartut 18-iliineqanngitsut angalassatillutik massakkut tamakkiisumik kommunimit aningaasaliiffigineqartarput, taakkuli ilaannut allannguisoqarniarpoq. Taamaattumik 14-inik ukioqalereersimasuninngaanniit angalanernut tapiissutinik pissarsissagaanni pinngitsoorani timersortartoqatigiittut inuiaqatigiinni kusanartumik kommunitsinni akisussaaqataanermik sulinikkut takutitseqqaarluni aatsaat pissarsisoqarsinnaalernissaa aalajangiupparput. Ukiut tamaasa pisartoq timersullammammik toqqaaneq Qeqertarsuup Timersortarfiani decembarip arfernanni ingerlanneqarpoq. Tassanilu nersornaasigaasut ilai paasiniaaffigilaarpagut. Jakob Møller, Jakoralaaq, ataqqinaammik nersornaasigaavoq. Nersornaaserneqarami tupassimanerarpoq. Taamaattoqassasoq eqqarsaatigisimanngikkaluarpaa. Kisianni tunngavilersuutaat eqqarsaatigileramigit tuallassimanerarpoq. Timersornikkut ingerlatsisimanera maanga pigamali ila maluginiarneqarsimasoq malugaara. Tassami uanga kamannerilluinnarakku 1972-imi Qullisaninngaanniit tappikani oqarpunga hallimi anisitaagatta, anisitaagama. Timersoqatigiiffimmi allamut ilunngutereersimavugut G-44-mut ila. Taamalli annernertut pigilerpakka. Immaqa Qullisani suliassaraluakka maani suliaraakka. Jakoralaaq Qullissaniit aallartitaanermi kingorna Qeqertarsuarmut nuunnikuuvoq. Tassanngaanniillu Qeqertarsuarmi timersortarnini ingerlatiinnarpaa, aammalu qimusserneq nuannarisuugamiuk aallutiinnarsimallugu. Nuunnermilu kingorna Qeqertarsuarmi peqatigiiffinnik aallartitsisimalluni. Qimussimik maani peqatigiiffimmik aallartippara qimussit 82. Taavalu G-44-usinnarlunga, marloriarlunga G-44-usinnarlunga. Naggataami 75-imi ilagisinnarlugit dronningisiortut, dronningi taakku ilakka sinnerlugit assammissinnarlugu Disko 76 aallartippara. Jakoralaap nersornaaserneqarnini assorujuk qujassutigaa, nuliaminit meeqqaminillu tapersersorneqartarami qujassutissaqarfigai. Tassami tapersersorneqanngikkuma ingerlasinnaanngilanga ila aamma qitornakka qimattarnikuugaakka timersornerinnera pillugu. Aammalu uanni immersuisimasorpassuit aamma timersornerinnaanngitsoq peqatigiiffilerineq uani tunniussaagami Qullissarmiuninngaanniit. Maani tunngatikkusuppara ilaquttannut Qullissarmioqatinnullu. Ukiut taama amerlatigisut qaangiuttut tamakku kingunerit takuakka. Isumalluarnartumut nersornaaserneqarpoq Aqqaluk Jensen Heilmann. Aqqalup nersornaaserneqarnermini tunngaviusuni oqaaseqaatit ilaannit ilisarisaqarpoq. Aasianni GM-aratta ilisarineruakka. Imaattoq. GM-aratta sukataarnikuugama ajorsarusunnanga. Kisianni ajorsartaratta ila ajorsaratta kisianni ajunngilaq. Aqqaluk nersornaaserneqarami tupassimavoq, kisianni nuannaralugu. Sinerissamiittut meeqqat siunnersorusuppai. Arsaqqunaqaaq tassami. Arsartalertikkusunnaqaat meeqqat tamakku. DSB Qeqertarsuaq Sisorartartut Peqatigiiffiat timersullammammut toqqagaavoq. DSB-milu peqatigiiffimmi siulittaasup Timooq Mølgaardip tupaallaatigaa. Pissutigalugu innersuussaaqatigut aamma timersornikkut imaannaanngitsumik piginnaaneqaramik. Kisianni tassa aalajangertoq taamaassimavoq aamma soorunami una nersornaasiineq ilaasortatsinnut pigitipparput. Ilaasortagut taamatut angusaqarmata klubbimut taamanna tuppoq. Taanna soorunami qujamasunnarpoq klubbimi siulittaasuulluni. Ukiuni kingullerni pingasuni peqatigiiffik DSB Qeqertarsuarmut medaljanik angerlaassuinerpaajusarpoq. 2016-imi medaljat 19-it, 2017-imi medaljat 60-it missaanni, 2018-imilu medaljat 37 angerlaanneqarsimapput. Taakkualu iluini aamma pokaalini ligaatitut taasartakkagut, ataqqinaatinut assigiinngitsunut pokaalit arlallit tikiuttarnikuuagut. Taavalu taakkua iluanni meeqqat inuusuttuaqqallu annertoorujussuarmik tikiussisuusarlutik. Isumaqarpunga taakkunaniittoq tassa ilaasortatsinni. Tapersersortigisartakkagut tamaasa immikkut taajunngikkaluarlugit suliffeqarfiuppata imaluunniit unammiuaartitsisarnitsinni ikiuuttartuuppata tamaasa quttavigerusuppakka. Aammalu klubbit sinerissamiit tamaasa ukiortaami pilluaritsi ingerlalluarnissassinnik kissaallusi. Timersortartuniit timmisartunut. Sineriak tamakkiusavillugu ulluni makkunani silaa unerisimavallaanngilaq. Taassumalu kinguneraa silaannakkut angalaniarneq aamma kipiluttunarsinnaanera. Suleqaterput Karl Davidsen illoqarfigisamini tassa Maniitsumi mittarfimmut pulaarpoq. Maniitsup mittarfianiippugut, januaar aallartereerpoq, ullunilu kingullerni sila sineriatta annersaani unerisimanngilaq. Tamannalu mittarfimmi sulisunut ulapissisinnaasarpoq. Timmisartormi missappat miffissaa isumannaatsuusariaqarpoq. Taamaattumik timmisartup minnissaa kinguartilaassavarput, isumannaallisaaneq sammeqqaalaassagatsigu. Qulleeqqaikilak ima 10 procent. Tassa massakkut sweepilerpugut, baanimi sermertarnikuunerput peqqutigalugu sermiaarusaarpugut. Qalutaassuarnik kilipallugu taavalu sweepitsinnik sanerlugu. Sermit annertuallaalaarami timmisartup minnissaanut pujattuunnginnissaa anguniarlugu. Tassa imaappoq. Timmisartup isumannaatsumik mittarfimmut minnissaa siunertaralugu taamatut sermiaarusaartarpugut. Tassa siuarterileratta atassutaariga. Maniitsup mittarfia 799 meterisut takitigaaq sanimullu 30 meteriulluni. Taamaattumik apipallatsillugu nivatassaq annertujaarsinnaasarpoq. Nalliuttunilu aamma sulinerit nalinginnaasuusarlutik. Juullikkunni siallillaratta sermertoornikuugatta 50 millimeterit missaanni unnuamut, unnuap ingerlanerani saalisipallapparput 10 millimeterinnanngorlugu. Massakkut sermeerutiimisorujussuuvoq, tassa imaappoq maani mittarfimmi atukkagut pappialat malillugit 50 procent qulaateqqavaa sermeq. Paani tamaat ataatsimut isigalugu. Paanimut 50 procent qulaateqqaguniuk tassa imaappoq 100 procentinngorlugu sermit taassavarput. Paani tassa imaappoq paani tamaat sermeqartilerlugu. Kisianni 50 procent ataappagu tassa sermeq affaannanngorsimassaaq paanimi. Ukiuunerani taamatut suliarsi tassaniittorujussuusarsimassaaq. Suu, tassa aputaajaaneq taavalu ukiukkut siallileriataarsimatillugu sermertoortarneq qinngarnartuusarpoq taanna angalaniartunullu kinguartoortitsisinnaalluni. Kisianni tassa uagut suliareerparput mittarfiup timmisartup miffigisartagaa isumannaatsumik suliarinissaa, tassa imaappoq paasinartunngorlugu timmisartup minnissaa isumannaatsumik minniassammat Baanimut. Baanerput naakkaluarpoq kisianni apilluarsimatilluta annertoorujussuanngortarpoq aput. Massakkut baani rapportiliulerpugut timmisartup piumasaa malillugu baanip pujannera paasiumammassuk immersussavarput. Una atorlugu misilissavarput. Sukkassuserissaaq 40 kilometer i timen. Taava 40 kilometer i timen bremserilaassaammat tassani. Aamma pujaatsorujussuuvoq, massakkut 83. Tassa 40-rsuarluni. Ja. 0104, imaat. Siornikkut ilanngullugu bremserfigilaariuk. Op. 201, banerapport. Bremsetal fra bane 16, 77 60 77. Taava sermernikkut sioqqartoq. Banekantimit sermit sioqqartornikkut 32 32 35. Mittarfik isumannaatsunngorlugu suliarineqarsimammat timmisartoq meerarluni maanna aamma aallarsinnaanngorpoq. 2019 aallartippoq. Amerlasuut ukiup aallartinnerani anguniagaqartarput, taakkununngalu ilaavoq qasujaallisarneq timigissarnerlu. Timigissartarfinnut pulaarpugut paasinarsivorli ukiup aallartinnerani inoqarluariarluni qaammatit ingerlanerani aggertartut ikiliartortartut. Qasujaallisarneq, timigissarneq, peqqissuunissarlu maani Nuuk Fitnessimi ulluinnarsiutaalluinnarput. Decembarip 31-ani unnuap qeqqareeraangat ukiortaamullu iseraangatta amerlasuut ukiortaami anguniagaqarusuttarput. Soorlu timigissariartalernerit. Jamen, hver januar, så kommer der en masse nye ansigter hernede. Timigissariartartut nutaarpassuit januaari aallartikkaangat takkuttalertarput. Soorunalumi aamma timigissartareersut takkuttarlutik. Amerlasuut timigissartalerniarlutik ukiorpaalunni maanngartalerniarlutik piareersaatigisarpaat. Januaarimilu ukiortaaq atorluarlugu aallartittarput. Amerlasuulli ukiortaami timiginnerulernissamik siunertallit makkuninnga atortunik atuiniartarnertik nalorsaatigilluartarpaat. Timersornerulernissamillu isumartik tunulliutiinnartarlugu. Ja, men der findes jo forskellige slags mennesker, der træner. Timigissariartartut assigiinngitsorpassuusarput. Timigissarnermik sungiussisimanngitsut aallartikkaluaannarlutik qaammat ataaseq marlulluunniit timissareeraangamik uniinnartarput. Qanorlu timigissassanerlutik nalulertarlugu. Vivi Fleischer timigissartartuuvoq, timigissartarfimmiinnissanilu sungiusimalluinnarlugu. Ukiorli nutaaq aallartikkaangat aamma timigissartarnini suli pitsaanerulersikkusuttarpaa. Anguniakkat assigiinngitsuusarput, soorlu annerit imaassinnaapput soorlu 3 kilo atissuara qaammatit uku pingasut ingerlaneranni. Imaluunniit squatternermi 80 kilominngaanniit 100 kilomut qaqerusuppunga. Oqimaannerulersillugu taamaasillunga. Imaluunniit assigiinngitsorpassuusinnaapput, arpannermi 5 kilometeri soorlu 25 minut ataakkusuppara. Assigiinngitsuusarput, taamaasillunga aamma arlaat angugaangakku piumassusinninnerusarpunga suli anginernik anguniakkanik inissiinissannik. Ukiumi nutaami timigissartalernissamik eqqarsartut timigissartarfimmiinnissartik ilaasa tunuarsimaarfigisinnaasarpaat. Taamaattumik timigissartalerusuttut kaammattorniarlugit Vivi Fleischer internettikkut inuit attaveqatigiittarfiisigut timigissarnermut tunngasunik ilitsersuisarpoq aamma fitness influenceritut taaneqartartumik. Qanorluunniillu qasujatigigaluaraanni imaluunniit timi qanorluunniit isikkoqaraluarpat aallartiffissaqartuaannarpoq. Tassami inuppassuugami ilaa nalornisut immaqa aamma, tassami fitnessimukarnissamut ittoortut nalornisut maskiinarpassuusut inuppassuillu immaqa nukittoorujussuit akornanniinnissaat nammineq immaqa aamma imminut apeqquseqqalaarlutik. Taamaammat uanga fitness influenceritut ilaatigut social mediakkut takutissortarpakka øvelsi assigiinngitsut, sungiusariaasi assigiinngitsut qanoq aallartittoqarsinnaanersoq. Maangali Nuuk Fitnessimukarlutik timigissariartalertussat uniinnartannginniassammata timigissartarfimmik piginnittoq ukioq manna iliuuseqarniarpoq. Jamen, i år har jeg tænkt, at vi skal prøve at lave en programlægningsworkshop. Timigissariartalertartut uniinnartannginniassammata ukioq manna timigissarnissamut pilersaarusiorniarlugit eqqarsarpugut. Tassa timigissartarfimmik atuilluarsinnaanissaannut ilinniartillugit. Taamaaliornikkut aamma inuit timigissartarfinnik atuinissartik ilikkarunikku timigissartaannarnissamik eqqarsalerniassammata. Inuillu timigissartarfimmukarlalerlaat uniinnartarnerat Vivip aamma maluginiarsimavaa. Taamaattumik aallartittartut unittoortannginnissaannik neriuppoq. Malunnartartorujussuuvoq, soorlu decembarimi immaqa akunnalaartarput inuit maaniittut. Januaarimi takkuttarput ikattorparparujussuit. Kiinannut nutaat, immaqa ilaat nalorsalaartut. Tassani uanga isiginnittaasera imaanneruvoq torrak inuit aallartikkusuttut. Aamma kaammattornarusoqaat januaari naareeraluarpat aamma ingerlaqqinnissaanut. Inuusuttoq Qaqortormiu soqutiginarluinnartunik soqutigisalik suleqatitta Sika Frederiksenip pulaarpaa. Folkeskolemi ilumut qalipaaneq aallutisarpara. Qalipakkani kingulleq atsiorpaa. Qalipaasaleqqaarporlu arfiniliinnarnik ukioqarluni. Atualeqqammiinnarlunga anaana ima atorsinikuugami. Canvas boximi kisuaqqat ningiu nivissoortissaq. Taava qalipaaguma tassani siullerpaaq. Ningiu suli assiitigaara. Kaaka 20-nik ukioqarpoq nuannaartoqisarpaalu arnat qalipassallugit. Soorlu una aasaq manna qalipassimasaa Great Greenlandip illuutaata silataani nivingasoq. Qalipatakka arnat nerisarput. Arnarpassuarnik nukitorujussuarnik ilinniartitaqarnikuugama. Ilaana qanoq taasarpaat. Misigisimasai sakkortulaarsinnaasut. Taava nuannarissukuluugakkit imaattoq. Suli ingerlarsornerat. Suli ulluinnarni ingerlasinnaanerat taava. Taanna tassami inspirationimik aallarfigisarpara. Una arsakkut sanaavoq. Qalipakkalli atortut assigiinngitsorpassuit atorlugit qalipassinnaasarpai. Soorlu una arsakoq atorlugu qalipassimavaa. Tunuliaqutaq imaatigoq. Iikkami qalipaat. Qaqortoq. Taava imaattumik qallernikuuvoq. Sprayimi arsakkut uku imaattoq katannginnissaat piniarlugit. Then tell me a story, tell me I'm lovely. Kaakalli qalipaanerinnaq kisiat piginnaasaqarfigiinnanngilaa. Oktobarip qaammataani Sulisartut Højskoliani unnussiuaartitsinermi Kaaka nammineq taalliaminik erinniaminik atuilluni saqqummappoq. Tassa Kaaka erinarsortarnera ersarissorujussuusarpoq maanna. Kisianni tassa ulluinnarsiutigisarparput imatut maalaneq ajorpugut. I am holding on for Christmas. Aamma ineriartornerit takullugit. Nuannersorujussuupput nammineerlutik nangeqqillugu uannit suli pikkorinninngorlutik taamatut sassarsinnaagamik. It's the first, there's a first, there's a first time for everything. First Christmas without you. Ataataasoq namminerlu aamma nipilersornermik nuannarisalik kingumut eqqaasassai ikinngillat. Tassa marluk missaanni ukioqarluni nivissat pileruttormata eqqaamasarpara taakku issuartartorujussuuvunga. Taava taassuma kingornatigut Laati Kaaka saqqummermat Laati Kaakamut tunngasorujussuarmi erinarsortarpoq. Qalipaasarneranullu uteqqeriarutta. Aqerluisamik titartagara. Aamma aqerluusaq atorlugu titartaasimavoq. Atuarfimmi imaattoq, aqerluisamik titartagara. Aappassaa aatsaat titartakkami tassami. Taama kusanartigisunga sanavunga. Siulleq aappinga Norgemiullunga imaattoq. Aqerluisaannermik titartagara. Siunissani qanoq takorloorneraa apeqqutigaarput. Pisoriartillunga eqqarsartarpunga. Siunissami imaassuunga, imaassuunga, imaassuunga. Taava massakkut pilersaaruutiginerpaara massakkut matematikkimi qaffasissumi ilinniarnissara. Taava makku taalliornerit, qalipaasarnerit, tullinnguutilaaginnarlugit. Aasaq manna Qaqortumi workshoppertitsinermi qalipaanermik unammisoqarmat una qalipagarsuaq Kaakap qalipatani ajugaassutigaa. Kaakalu. Massakkut. Qalipaaneq nipilersortartuunerlu aallullugit tusaamasanngornissani siunertarineraa apeqqutigaarput. Alartana. Tassa taanna meeraqigama imaattoq neriuutigisarnikuusara. Sinnattuaruk inuittarnikuuara tusaamasanngorsallunga. Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq imaassinnaavoq Europami aamma. Sapinngisamillu Amerikami aamma ilanngunniarsarissaaq. Sinerissatsinnit ullumi aallakaatissinnaasagut tamakkuupput. Marlunngornerit arfininngornerillu tamaasa unnukkut nalunaaqutaq 8 pingasunut isiginnaarsinnaavutit. Aaqqissuussaqarfitsinnut allassinnaavutit tassa sinerissatsinniit aajusaq KNR.gl. Unnussiorluarisi.